พบกับมหกรรมงานแฟร์ครั้งยิ่งใหญ่ทั้งช็อปชิมชิลในงานเดียวกับงานร้านเด็ดแฟร์ร้านไหนที่ว่าเด็ดสินค้าไหนที่ว่าโดนสายชิมต้องมาสายช็อปห้ามพลาดพร้อมพบกับร้านดาราอีกครับข้าง 27-30 กันยายนนี้ช็อปสนุกตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มที่ Impact Exhibition Hall 7 และ 8 เมืองทองธานีจัดโดยเรามีมหกรรมกีฬานะครับระดับเอเชียเลยก็คือเอเชียนเกมครั้งที่ 18 นะครับที่จัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับอย่าลืมส่งกำลังใจครับไทยเชียร์ไทยครับเชียร์ทัพนักกีฬาไทยของเรานะครับในทุกๆประเภทเลยและที่สำคัญนะครับคุณสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ครับกฎหมายเลข 23 ช่อง Workpoint นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับทุกๆช่องทางออนไลน์ของ Workpoint นะครับก็จะถ่ายทอดสดเช่นกันนะครับติดตามเอเชียนเกม 2018 เริ่ม 14 สิงหาคมนี้ไม่ทองคำสัปดาห์นี้พบกับโชว์สุดพิเศษจากเพชรสหรัฐบ่เลิกได้บ่บ่จบได้บ่และกบสุพจน์บ่ได้หลายใจแต่เจ้าฮักได้หลายคนเสาร์อาทิตย์ 6:20 ทางช่อง Workpoint กฎหมายเลข 23ลุคนี้ชอบอยากให้ครูสลาแต่งแบบนี้บ้างเห็นเพื่อนๆเขาไปเล่นกันเราไม่อยากไปเล่นแบบเพื่อนเขาหรอไม่อยากช่วยแม่ทำงานดีกว่าเพราะว่าเราเห็นแบบเหงื่อแม่เห็นแม่กลับมาแล้วนอนเหนื่อยแบบไม่คุยไม่อะไรก็รู้สึกเลยว่าท่านเหนื่อยมากกว่าเราอยากให้แม่สบายแล้วก็อยากให้พี่ชายแบบหายสนิทเลยค่ะพี่จะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนว่าแสบตาแล้วก็แม่จะได้ไม่ต้องทรมานเพราะว่าแม่ท่านก็แก่แล้วก็ต้องมาทำงานหนักๆเพื่อเราเองอ่านไม่ร้อยล้านรอยยิ้มนักสู้เสาร์ที่ 1 กันยายน 9 โมงเช้าห้ามพลาดไม้ทองคำเด็กสัปดาห์นี้เตรียมหาจนท้องแข็งกับการมาของพวกเขาเหล่านี้น้องเจลลี่เหรอลูกใช่ค่ะอุ้ยทำไมน่ารักอย่างเงี้ยสวยๆอย่างงี้มีหนุ่มๆมาจีบหรือเปล่ามีแฟนหรือยังจ๊ะมีแล้วค่ะชีตุนกับไอ้เคนแต่ว่ามีใครมาจีบเยอะเลยค่ะแต่หนูชอบแค่2 คนตุนกับไอ้เคนเพราะว่าหนูไม่อยากหลายใจค่ะน้องนนท์ครับน้องนนท์หิ้วอะไรมาลูกขนมเทียนแก้วทำเองครับแม่ทำให้ครับเอามาทำอะไรอะลูกเอาไม่ให้กรรมการน้ำลายไหลเล่นๆครับอยากไปประกวดร้องเพลงอยากไปประกวดมากเลยเหรอน้องก็ร้องให้เพราะๆสิลูกครับแล้ววันนี้ฝันของเขาพวกเราพร้อมจะเติมเต็มให้เสียงปรบมือต้อนรับน้องเจ้านะกับเสียงร้องแสนไพเราะที่ทำเอาผู้ใหญ่อย่างเราต้องทึ่งเสาร์อาทิตย์นี้ 20:05 นาทีอย่าสายนะจ๊ะไม่ได้ลูกกดแค่นี้ไม่ได้จะไม่ได้สักผ่านเลยต้องกดแม่เอาก็ได้ค่ะคุณป้าสุนารีใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับกับมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียกับเอเชียนเกมครั้งที่ 18 ครับคนไทยทุกคนอย่าลืมส่งกำลังใจไปเชียร์ทัพนักกีฬาไทยด้วยนะครับสำหรับเอเชียนเกมครั้งนี้ครับจะเกิดขึ้นที่กรุงจาการ์ตานะครับที่ปาเลมบังประเทศอินโดนีเซียครับชมการแข่งขันถ่ายทอดสดที่ช่อง The Women's Sprint Finals about to continue here at the Asian Games. Final preparations being made for those about to fight it out for bronze. Zhong Tianxi on the left-hand side. She's got a big green dot in front of her name. It's because she won the first of the possibly 3 races. If she wins again here, it'll only be 2. She's up against Cho Sun-yong, who's up on the right-hand side.
Korea and China looking for more medals in the velodrome. And most of the crowd recovering from the chaotic race they've just seen. The men's Madison did not disappoint. Here come the competitors though. It's now or never time for Cho. Lost the first bout between these two by 0.08 of a second. China not in the mix for gold here. This is the best they can achieve from the women's sprint. Korea having two chances. Lee Hye-jin needing to win her next bout in the final against Sarah Lee of Hong Kong if she's to stay in it too. Potential for 2 Korean medals in the women's sprint. If it is to be 2, Cho needs to win this race. Jong wins, she wins the bronze. Our next competing is straight one, the second place competing for bronze. The rider in the following race is number 1 Korea. There goes the whistle. 3 laps. And if it's a Chinese victory, it will be another medal and another place on the podium for the People's Republic of China. Zhong Chanxi, now in her mid to late 20s, in the peak of her career. One of the greatest Chinese sprinters ever. The only Asian, alongside her former teammate Gong, to have picked up an Olympic gold medal in track cycling in the women's division. A trailblazer, a history maker, and looking for another Gong to add to her list of honours. Oh, it's an early move by Cho. Doesn't quite give it all. 1.5 laps to go. Zhong might be not too disappointed about that. She's got the Korean exactly where she wants her. Can she come around? That's the question. Had the speed in the first race. Bell goes into the final lap. Cho at the front, Zhong onto the back straight, and look at that pace being applied now. Pressure on the pedals from the Chinese into turn 3. Out they come out of turn 4. It's still close though, and Cho is ahead. It's going to go to 3. Hat off to Cho for being confident enough to leave it out. That was her tactic. And a tired-looking Zhong is going to have to go to a third. 1-1. And Korea hitting back with Cho Sun-young. The bronze medal fight rumbles on. What a brilliant race. And once you saw Cho going front, you feared for her. Zhong did not have enough. Gave it all in the back straight, got level, just couldn't get around. And Zhong Chanxi, even with the bike throw, only getting really to within a wheel length of catching her opponent. 0.02 of a second the difference. Cho Sun-young making it a third ride. Bronze yet to be decided, but how about gold? Lee Hye-jin, soundly beaten in race 1, up against Sarah Lee, the defending champion, 3-time Asian champion, the most successful athlete in the Asian Games ever to come from Hong Kong. She took the record away from 2 other athletes, including the very famous snooker player Marco Fu the other day. 4 golds in her history with these games. Lee Hye-jin
needs to bounce back. Tense, tight, nothing given, nothing asked for. Exactly how you might imagine with an Asian Games title at stake. Lee Hye-jin on the prowl. This time it's Sarah Lee who must watch. Only one lap done. 2 to go. Lee Hye-jin in the white, Sarah Lee in the blue and white. Korea, Hong Kong. Lap and a half to go. Gold here at stake. It's Sarah Lee who is one race up as the bell goes. The pace is applied to the pedals now. Sarah Lee at the front. She has a bike length of a lead and she's going to try and motor away in the back straight. She's doing that at the minute. Lee Hye-jin can't even get in the slipstream right now. This is Sarah Lee's on a plate. Sarah Lee has it. It is gold for Hong Kong, China. Sarah Lee defends her title. It's her second gold of the week and gold number 5. She can't believe it. 5 at the Asian Games over her 3 competed Asiat. Sarah Lee, the Asian Games champion yet again. A solid silver for Lee Hye-jin, who just did not have the pace nor the power to compete. And Sarah Lee Wai-tze of Hong Kong, China, at 31 years of age, defends her Asian Games sprint title. Gold in the keirin a few days ago. And Lee Hye-jin, in the meantime, can be very proud of another silver medal for the top nation on the track at these games so far, Korea Republic. Well, it was gold in the keirin for Sarah Lee. A gold in the men's Madison for Hong Kong as well. And it is now their 3rd gold of the week on the track. The city-state with yet another victory. And the Hong Kong flag flies high in Jakarta. And if that is to be the last Hong Kong success on the track at these games, Sarah Lee puts the icing on the cake. So gold's decided, bronze still to go. It's time to move on to the keirin finals. First of all, we'll have the final over just one race for 7th to 12th place. And this is the lineup. B for China, Admadi for Indonesia, Vorzev and Ponomariov riding together for Kazakhstan, with O of Korea, and Shah Firdaus Sahram riding in the black of Malaysia. We're here, we're looking at placings, points in the UCI Asia ranking, in the world ranking, and of course prestige at the highest finish possible. 7th place is the best available to these athletes. One single race, no second chances. Behind the Derny for 3 laps, and then 3 more laps to finish the job. Riders ready, waiting, and as soon as that Derny passes, the gun will go. A nervous look around to see where it is. And we're off. And in a few minutes' time,
This scene will be repeated with a gold, silver and bronze, the prizes on offer. So the lineup behind the Derny, with all in first place in the white. These riders, remember, not allowed to change positions until the Derny disappears. It's B of China in the red in second position. Right at the back, you have Indonesian Admadi. In front of him, the big rider from Kazakhstan, Pavel Vorzev. Third wheel, the other Kazakhstani, Ponomaryov. And in the black, it's Mohammed Shah Firdaus Sarom. Back riding again at the Asian Games when a couple of years ago he probably thought he might not make it. The original ban for doping reduced to 12 months. Now 22 and his career's back on track. Off goes the Derny. Movement from Kazakhstan at the front. This is Ponomaryov, his compatriot further down, right at the back. Now, are they going to ride together? Is it every man for himself? All to attack at the front. 2 laps to go. B following him in the red. Here's Shah behind for Malaysia in the black. Ooh, it's tense, it's tight. Had to make a last-minute judgment there because there was a chance of a touch of wheels. Here goes the bell and Shah's motoring on. Look at the pace he has on him. Shah there, and oh, it's Shah in the black going for 7th place. Into turn 3. He's going to come out of turn 4, back into the home straight. He's the quickest. Shah to take 7th place. 8 goes to B. 9th goes to O. And the rest, well, right down there in 9th, 10th, 11th and 12th. The race won by Shah. 7th to 12th decided. Now to the stuff that matters. It is the race for gold coming right up. Confirmation of how they finished. Shah Sahrom in 7th place with B in 8th, or taking 9th. Admadi in 10th. Not good viewing for Kazakhstan. Vorzev 11th, Ponomaryov 12th. And for such a big cycling nation, they'll have been wanting better. Certainly with 2 riders in the race as well. It's finals time. Gold medal up for grabs. 2 Japanese with Nita and Wakimoto. Shu racing for China after his earlier crash. Im, who looked so strong the other day in the sprint. Angsung Satawit racing for Thailand in the yellow. All the attention on Azizul Hasni Awang. He starts in position 2. The former Keirin world champion at the Asian Games, looking to take the title that evaded him 4 years ago. The defending champion was out in the first round. No Mohammed Daneshvar of Iran, who didn't make the afternoon session. There is Im Chebin. Yuta Wakimoto, winner of his semi-final. He went a long, long way out. All the attention on this man. He is the favourite. Can he live up to the billing? Winner yesterday of the gold in the sprint. Shu looked fast this morning, but had a crash. The time for the talking is done. Here we go. Riders must bring their best over the next 6 laps. 1.5 kilometres. The Keirin final at the 2018 Asian Games is underway. Shu Chao is at the front. Awang is in 2nd place. Right at the back,
the athlete from Thailand who looked really strong, Ang Sutasawit. In front of him, Wakimoto. Then it's Im Chebin. And in fourth position, or third position, as we look at it now, in the black and white, Yudai Nita of Japan. How do the Japanese ride here? Have they been given the freedom to ride for their own glory? Has one been told he has to try and lead the other out? It's difficult in a Kirin. Also, you wouldn't be a popular coach having to give that message across. Half of a lap to go for the Derny, and the riders can now start to move their positions. The race is on for gold. 3 laps, 750 meters, 6 of the fastest men on the Asian continent. Wearing the black there, the former fastest man in this discipline in the world. Azizul Hasni Awang from Malaysia. Shu Chao at the front in the red for China. 2 laps left. It's cagey, it's tense, nobody wants to go yet, and Japan are going to make the first move. Shu also at the front trying to lead things up for China without yet giving it his all. They're going to go late, they're all going to go very late. The bell is set to be rung into the final 200 meters now. Look at the Japanese go, it's Nitai at the front. Ang Sutasawit coming around for Thailand. Oh, Wang is boxed in at the bottom, he's not going to be able to do it. It's Ang Sutasawit, I'm not sure who has it. Oh, I don't know. The Thai thinks he has it. And look at that. Ang Sutasawit of Thailand cannot believe he may well be the Asian Games champion. The former world star is beaten. He was boxed in at the bottom. And Thailand in the sprint on the track, producing one of the surprises of the Games. Wang confirmed as the third place winner. The Malaysian will take the bronze, and it's a photo finish between Nitai and Ang Sutasawit. The Thai called as the winner. The 23-year-old from Thailand. In the sprint, he finished down in the round of 16. In the Kirin, he has delivered. Only 9th at the Asian Championships this year. And he beats the former world champion. A member of the Kilkenny Cycling Club in Adelaide. Jai Ang Sutasawit of Thailand has done it against the very best in the world. The coach on the line was convinced right from the start. The timing confirmed it. And a country not known for its sprinting produces one of the shocks of the Games. No wonder there's so much emotion on share. That is a beautiful image. Awang in bronze. Got it. And the contrast of emotions is huge. Japan taking silver. It is gold to a Thai sprinter in the Kirin. That'll take a while to digest for Azizul Hasni Awang, but his positioning wasn't the best. And in the Japanese invented event, it's nice to see congratulations for a winner from Thailand for the first time this week on the track at the Asian Games. What a race. It was left to the last 200 meters before anybody really chanced their arm. Ang Sutasawit in the yellow there, coming back from a broken collarbone back in April at a track meet in Hong Kong. He represented Australia as a youngster. The Thai has done it for the land of his heritage.
Ang Sudasawit right on the line. Look at that throw. It's the bike throw that gives him the victory. And it is by the minimum. 3,000th of a second. Nita beaten. Brilliantly so. Ang Sudasawit confirmed by 3,000ths of a second ahead of Yudai Nita. Gold for Thailand, silver for Japan, bronze for Azizul Hasni Awang, the big favourite. So to our last medal to be cited of the day and of these Asian Games in track cycling. It's the bronze medal in the women's sprint. Zhong Chanshi up against Cho Sun-young. Zhong winning the first bout, Cho the second. This is the deciding race over 3 laps. Zhong, whatever happens for her, it will be a downgrade on what happened 4 years ago. Silver in Incheon. Cho looking to try and get on a podium at the Asian Games. Four victory ceremonies to come. There is one place left to take part in it. Will China be getting another tick in their column? Can Korea add to their total as the most successful nation on the track at these games so far? Inside 2 laps now. 1.5 to go as they slowly get on top of those giant gears they're pedaling. Cho is going to take it early, and why not have a go? She was stronger in the second race. Has Zhong run out of gas? And Zhong at the moment is not closing the gap. She's getting on top of that gear though as Zhong starts to fade. Into the back straight they go. Can she hold on? It's turn 3. Oh, and the lead is getting shorter. Cho is just about ahead. She's still ahead and she's going to carry it. Oh, I think she has it. Bronze goes to Korea. She waits to see her name announced. The timing will confirm it, but it looked as though it was Korea's. They certainly think it is. Cho Sun-young of Korea. And it is the Korean who comes back from 1 down to take the bronze. Here's the image. And we're talking less than half a wheel. Call it a quarter. All translates to just over 1/100th of a second. A disappointing end to this track meet for Zhong Chanshi after it had started so well. But she was the winner of the team sprint, the very first event of the Games. But it is bronze for Cho Sun-young, and yet another place on the podium for the Republic of Korea. They'll have 2 on the podium of this particular event, with the winner having come from Hong Kong, China. It's bronze for Cho Sun-young, disappointment for Zhong, who has the good grace and sportsmanship to shake hands and accept the result. That concludes the riding. But we still have 4 victory ceremonies to come today from the track to end the action and the protocol here at the Jakarta International Velodrome.
กับมหกรรมงานแฟร์ครั้งยิ่งใหญ่ทั้งช็อปชิมชิลในงานเดียวกับงานร้านเด็ดแฟร์ร้านไหนที่ว่าเด็ดสินค้าไหนที่ว่าโดนสายชิมต้องมาสายช็อปห้ามพลาดพร้อมพบกับร้านดาราอีกครับข้าง 27-30 กันยายนนี้ช็อปสนุกตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มที่ Impact Exhibition Hall 7 และ 8 เมืองทองธานีจัดโดยเรามีมหกรรมกีฬานะครับระดับเอเชียเลยก็คือเอเชียนเกมครั้งที่ 18 นะครับที่จัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับอย่าลืมส่งกำลังใจครับไทยเชียร์ไทยครับเชียร์ทัพนักกีฬาไทยของเรานะครับในทุกๆประเภทเลยและที่สำคัญนะครับคุณสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ครับกฎหมายเลข 23 ช่อง Workpoint นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับทุกๆช่องทางออนไลน์ของ Workpoint นะครับก็จะถ่ายทอดสดเช่นกันนะครับติดตามเอเชียนเกม 2018 เริ่ม 14 สิงหาคมนี้ไม่ทองคำสัปดาห์นี้พบกับโชว์สุดพิเศษจากเพชรสหรัฐบนเลิกได้บ่บนจบได้บ่และกบสุพจน์บ่ได้หลายใจแต่เจ้าฮักได้หลายคนเสาร์อาทิตย์ 6:20 ทางช่อง Workpoint กฎหมายเลข 23 ลุคเนี้ยชอบ อยากให้ครูสลาแต่งแบบนี้บ้าง เห็นเพื่อนๆเขาไปเล่นกันเราไม่อยากไปเล่นแบบเพื่อนเขาหรอ ไม่อยากช่วยแม่ทำงานดีกว่าเพราะว่าเราเห็นแบบเหงื่อแม่เห็นแม่กลับมาแล้วนอนเหนื่อยแบบไม่คุยแม่แล้วก็รู้สึกเลยว่าท่านเหนื่อยมากกว่าเราอยากให้แม่สบายแล้วก็อยากให้พี่ชายแบบหายสนิทเลยค่ะพี่จะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนว่าแสบตาแล้วก็แม่จะได้ไม่ต้องทรมานเพราะว่าแม่ท่านก็แก่แล้วก็ต้องมาทำงานหนักๆเพื่อเราเองอาร์ตไม่ร้อยล้านรอยยิ้มนักสู้เสาร์ที่ 1 กันยายน 9 โมงเช้าห้ามพลาดไม้ทองคำเด็กสัปดาห์นี้เตรียมหาจนท้องแข็งกับการมาของพวกเขาเหล่านี้น้องเจลลี่เหรอลูกใช่ค่ะอุ้ยทำไมน่ารักอย่างเงี้ยสวยๆอย่างงี้มีหนุ่มๆมาจีบหรือเปล่ามีแฟนหรือยังจ๊ะมีแล้วค่ะชีตุนกับไอ้เคนแต่ว่ามีใครมาจีบเยอะเลยค่ะแต่หนูชอบแค่2 คนตุนกับไอ้เคนเพราะว่าหนูไม่อยากหลายใจค่ะน้องนนท์ครับน้องนนท์หิ้วอะไรมาลูกขนมเทียนแก้วทำเองครับแม่ทำให้ครับเอามาทำอะไรอะลูกเอาไม่ให้กรรมการน้ำลายไหลเล่นๆครับอยากไปประกวดร้องเพลงอยากไปประกวดมากเลยเหรอน้องก็ร้องให้เพราะๆสิลูกครับแล้ววันนี้ฝันของเขาพวกเราพร้อมจะเติมเต็มให้เสียงปรบมือต้อนรับน้องเจ้านะกับเสียงร้องแสนไพเราะที่ทำเอาผู้ใหญ่อย่างเราต้องทึ่งเสาร์อาทิตย์นี้ 20:05 นาทีอย่าสายนะจ๊ะไม่ได้ลูกกดแค่นี้ไม่ได้จะไม่ได้สักผ่านเลยต้องกดแม่เอาก็ได้ค่ะคุณป้าสุนารีใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับกับมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียกับเอเชียนเกมครั้งที่ 18 ครับคนไทยทุกคนอย่าลืมส่งกำลังใจไปเชียร์ทัพนักกีฬาไทยด้วยนะครับสำหรับเอเชียนเกมครั้งนี้ครับจะเกิดขึ้นที่กรุงจาการ์ตานะครับที่ปาเลมบังประเทศอินโดนีเซียครับชมการแข่งขันถ่ายทอดสดที่ช่อง Workpoint นะครับไทยเชียร์ไทยเอเชียนเกม 2018 เริ่ม 14 สิงหาคมนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง Workpointเมื่อดาราสาวสุดเซ็กซี่มาปะทะหนุ่มอารมณ์ดีมาดกวนแตงโมฟังป่าพ่อนะครับมึงใจเย็นๆปิดไฟครัวจะแตกหรือไม่พบกันเสาร์ที่ 1 กันยายนบ่ายโมงครึ่งทางช่อง Workpoint โอเคฮะยังไม่ร้อนแตงโมต้องรอให้ร้อนก่อนเฮ้ยบอกว่าอย่าเพิ่งใส่มันก็ดื้ออย่างเงี้ยมันถึงไม่เจริญไงโอ้โหเป็นให้สตูแตก
วขึ้น 4 โมงเย็นทางช่อง WorkPoint มาถึงแล้วนะครับเดือนสิงหาคมนี้คุณห้ามไปไหนนะครับใช้ชีวิตแบบมีความสุขแบบกองเชียร์นั่นเอเชียนเกมนะครับเปิดแบบยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วก็ WorkPoint เนี่ยนะครับถ่ายทอดด้วยนะครับไทยเชียร์ไทยทัพนักกีฬาไทยของเราต้องได้เหรียญทองเยอะที่สุดเอเชียนเกม 2018 เริ่ม 14 สิงหาคมนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง WorkPoint เวลาส่องกระจกเนี่ยบางทีเคยรู้สึกไหมว่าฉันยังไม่ดีพอ รู้สึกเหมือนกันค่ะว่าต้องดีมากกว่านี้และชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้ง่ายเลย ในการที่คุณมาด่าฉันทั้งหมดในชีวิตเนี่ยอยากให้คุณมองย้อนกลับไปว่ากว่าฉันจะมามีวันที่ให้คุณได้ด่าได้เนี่ยฉันต้องก้าวข้ามอะไรมาบ้างซึ่งมันยากมากกับผู้หญิงคนหนึ่งอาทิตย์นี้ 4:05 นาทีทางช่อง WorkPoint 23พบกับมหกรรมงานแฟร์ครั้งยิ่งใหญ่ทั้งช็อปชิมชิลในงานเดียวกับงานร้านเด็ดแฟร์ร้านไหนที่ว่าเด็ดสินค้าไหนที่ว่าโดนสายชิมต้องมาสายช็อปห้ามพลาดพร้อมพบกับร้านดาราอีกครับข้าง 27-30 กันยายนนี้ช็อปสนุกตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มที่ Impact Exhibition Hall 7 และ 8 เมืองทองธานีจัดโดยเรามีมหกรรมกีฬานะครับระดับเอเชียเลยก็คือเอเชียนเกมครั้งที่ 18 นะครับที่จัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับอย่าลืมส่งกำลังใจครับไทยเชียร์ไทยครับเชียร์ทัพนักกีฬาไทยของเรานะครับในทุกๆประเภทเลยและที่สำคัญนะครับคุณสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ครับกฎหมายเลข 23 ช่อง WorkPoint นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับทุกๆช่องทางออนไลน์ของ WorkPoint นะครับก็จะถ่ายทอดสดเช่นกันนะครับติดตาม เอเชียนเกม 2018 เริ่ม 14 สิงหาคมนี้ไม่ทองคำสัปดาห์นี้พบกับโชว์สุดพิเศษจากเพชรสหรัฐบ่เลิกได้บ่บ่จบได้บ่และกบสุพจน์บ่ได้หลายใจแต่เจ้าฮักได้หลายคนเสาร์อาทิตย์ 6:20 ทางช่อง WorkPoint กฎหมายเลข 23 ลุคเนี้ยชอบ อยากให้ครูสลาแต่งแบบนี้บ้าง เห็นเพื่อนๆเขาไปเล่นกันเราไม่อยากไปเล่นแบบเพื่อนเขาหรอ ไม่อยากช่วยแม่ทำงานดีกว่าเพราะว่าเราเห็นแบบเหงื่อแม่เห็นแม่กลับมาแล้วนอนเหนื่อยแบบไม่คุยแม่แล้วก็รู้สึกเลยว่าท่านเหนื่อยมากกว่าเราอยากให้แม่สบายแล้วก็อยากให้พี่ชายแบบหายสนิทเลยค่ะพี่จะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนว่าแสบตาแล้วก็แม่จะได้ไม่ต้องทรมานเพราะว่าแม่ท่านก็แก่แล้วก็ต้องมาทำงานหนักๆเพื่อเราเองอาร์ตร้อยล้านรอยยิ้มนักสู้เสาร์ที่ 1 กันยายน 9 โมงเช้าห้ามพลาดไม่ทองคำเด็กสัปดาห์นี้เตรียมหาจนท้องแข็งกับการมาของพวกเขาเหล่านี้น้องเจลลี่เหรอลูกใช่ค่ะโอ้ยทำไมน่ารักอย่างเงี้ยสวยๆอย่างงี้มีหนุ่มๆมาจีบหรือเปล่ามีแฟนหรือยังจ๊ะมี A very warm welcome back to the Jakarta International Velodrome. It's victory ceremony time for the women's Madison. And it's going to be yet another gold medal for Korea Republic. Na'arum and Kim Yuri, strongest by a long way. And it's they who will take the prize. At the top of the tree at the Asian Games. Korean flag flying high yet again. And they have been bossing things. And leading the medal table for the whole of the cycling. It'll be a bronze for China. But look at that on the right-hand side. Na'arum with 4 gold medals from the Asian Games. And as a cyclist, with all the different things involved,
all the many variables, the difficulty of the sport, 4 gold medals is, you'd have to say, one of the greatest performances ever at the Asian Games by any bike rider. Silver, in the meantime, is going to go to Hong Kong. Peng Yao and Yang Chanyu on the left-hand side. Yu Jiali and Wang Xiaofei on the right. Presentation party makes its way to the center of the track. And we've got a busy hour or so of these medal ceremonies. Men's Madison will be awarded too, as will the women's sprint and the men's keirin. Yu Jiali and Wang Xiaofei given their welcome onto the podium. The People's Republic of China have been strong on the track at these Asian Games, but not as strong as perhaps many might have anticipated before it began. Not as strong as recent years. The medal count will reflect much more evenly on fantastic competition between several nations. And that's good news for cycling in Asia. Good news for the rest of the world. Everything more competitive, the level and the bar raised higher and higher. Yong Charlie and Young Pao of Hong Kong, China. One half of the former continental champions. And of course, it's the Asian champions, Japan, who missed out on the podium whatsoever. Kajihara and Hashimoto, not really in the mix at the start. It was only really between 3 teams. Korea the strongest of those, Hong Kong pushing them the closest. Silver in the women's Madison going to Hong Kong, China. The Korean victors though. Kim Yuri with gold number 2 of the week. Na Arum with gold number 4 of the games. Kim on the left, Na on the right-hand side. Smiles and no shortage of happiness as Republic of Korea become the dominant nation in cycling at this year's Asian Games. And in honour of the Korean victory, it's going to be the national anthem and the flag raising for the Republic of Korea. And number 4, yes, number 4 for Na Arum.
applause, delight, and another gold medal for Korea Republic as they top the podium in the Women's Madison here at the 18th Asian Games. Hong Kong, China takes silver. People's Republic of China finishing in third place, rounding out the podium and taking bronze medal. But the headlines belong yet again to Korea.พบกับมหกรรมงานแฟร์ครั้งยิ่งใหญ่ทั้งช็อปชิมชิลในงานเดียวกับงานร้านเด็ดแฟร์ร้านไหนที่ว่าเด็ดสินค้าไหนที่ว่าโดนสายชิมต้องมาสายช็อปห้ามพลาดพร้อมพบกับร้านดาราอีกครับข้าง 27-30 กันยายนนี้ช็อปสนุกตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มที่ Impact Exhibition Hall 7 และ 8 เมืองทองธานีจัดโดยเรามีมหกรรมกีฬานะครับระดับเอเชียเลยก็คือเอเชียนเกมครั้งที่ 18 นะครับที่จัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับอย่าลืมส่งกำลังใจครับไทยเชียร์ไทยครับเชียร์ทัพนักกีฬาไทยของเรานะครับในทุกๆประเภทเลยและที่สำคัญนะครับคุณสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ครับกฎหมายเลข 23 ช่อง Workpoint นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับทุกๆช่องทางออนไลน์ของ Workpoint นะครับก็จะถ่ายทอดสดเช่นกันนะครับติดตามเอเชียนเกม 2018 เริ่ม 14 สิงหาคมนี้ไม่ทองคำสัปดาห์นี้พบกับโชว์สุดพิเศษจากเพชรสหรัฐบนเลิกได้บ่บนจบได้บ่ และกบสุพจน์ บ่ได้หลายใจแต่เจ้าฮักได้หลายคนเสาร์อาทิตย์ 6:20 ทางช่อง Workpoint กฎหมายเลข 23 ลุคเนี้ยชอบ อยากให้ครูสลาแต่งแบบนี้บ้าง เห็นเพื่อนๆเขาไปเล่นกันเราไม่อยากไปเล่นแบบเพื่อนเขาหรอไม่อยากช่วยแม่ทำงานดีกว่าเพราะว่าเราเห็นแบบเหงื่อแม่เห็นแม่กลับมาแล้วนอนเหนื่อยแบบไม่คุยแม่แล้วก็รู้สึกเลยว่าท่านเหนื่อยมากกว่าเราอยากให้แม่สบายแล้วก็อยากให้พี่ชายแบบหายสนิทเลยค่ะพี่จะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนว่าแสบตาแล้วก็แม่จะได้ไม่ต้องทรมานเพราะว่าแม่ท่านก็แก่แล้วก็ต้องมาทำงานหนักๆเพื่อเราเองอาร์ตร้อยล้านรอยยิ้มนักสู้เสาร์ที่ 1 กันยายน 9 โมงเช้าห้ามพลาดไม้ทองคำเด็กสัปดาห์นี้เตรียมหาจนท้องแข็งกับการมาของพวกเขาเหล่านี้น้องเจลลี่เหรอลูกใช่ค่ะอุ้ยทำไมน่ารักอย่างเงี้ยสวยๆอย่างงี้มีหนุ่มๆมาจีบหรือเปล่ามีแฟนหรือยังจ๊ะมีแล้วค่ะชื่อตุลกับไอ้เชนแต่ว่ามีใครมาจีบเยอะเลยค่ะแต่หนูชอบแค่2 คนตุลกับไอ้เชนเพราะว่าหนูไม่อยากหลายใจค่ะน้องนนท์ครับน้องนนท์หิ้วอะไรมาลูกขนมเทียนแก้วทำเองครับแม่ทำให้ครับเอามาทำอะไรอะลูกเอาไม่ให้กรรมการน้ำลายไหลเล่นๆครับอยากไปประกวดร้องเพลงอยากไปประกวดมากเลยเหรอน้องก็ร้องให้เพราะๆสิลูกครับแล้ววันนี้ฝันของเขาพวกเราพร้อมจะเติมเต็มให้เสียงปรบมือต้อนรับน้องเจ้านาย
เราะที่ทำเอาผู้ใหญ่อย่างเราต้องทึ่งเสาร์อาทิตย์นี้ 20:05 นาทีอย่าสายนะจ๊ะไม่ได้ลูกกดแค่นี้ไม่ได้จะไม่ได้สักผ่านเลยต้องกดแม่เอาก็ได้ค่ะ คุณป้าสุนารี ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับกับมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียกับเอเชียนเกมครั้งที่ 18 ครับคนไทยทุกคนอย่าลืมส่งกำลังใจไปเชียร์ทัพนักกีฬาไทยด้วยนะครับสำหรับเอเชียนเกมครั้งนี้ครับจะเกิดขึ้นที่กรุงจาการ์ตานะครับที่ปาเลมบังประเทศอินโดนีเซียครับชมการแข่งขันถ่ายทอดสดที่ช่อง Workpoint นะครับไทยเชียร์ไทยเอเชียนเกม 2018 เริ่ม 14 สิงหาคมนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง Workpointเมื่อดาราสาวสุดเซ็กซี่มาปะทะหนุ่มอารมณ์ดีมากกวนแตงโมฟังป่าพ่อนะครับมึงใจเย็นๆปิดไฟครัวจะแตกหรือไม่พบกันเสาร์ที่ 1 กันยายนบ่ายโมงครึ่งทางช่อง Work The turn of the men's Madison to have its victory ceremony. An enthralling race over 160 laps. Casualties early on in crashes. Unfortunately, Thailand will be non-finishers. But Korea bossed most of the race until an untimely mechanical cost them. Back wheel change taking far too long. Hong Kong, China were there to take advantage. It had been close anyway. And pressed on well. Hong Kong taking the victory. Korea finishing second. Japan in third place. And Chung King-lok, Jung Chun-wing, Asian Games champions. First men's Madison for 12 years at the Asian Games. First time that Korea have not won. They won in Busan 2002, Doha 2006. Here in 2018 as the event returns to the program. It's a victory for Hong Kong, China for the first time in the discipline ever at the Asian Games. Presentation party is ready. Iya Hashimoto, who's on the top of the podium yesterday at the end of the Omnium, happy to take a bronze here next to his mate Shunsuke Imamura, who stands on the right-hand side. Park Sang-hoon on the right-hand side, Kim Ok-cho on the left. Silver for Korea. But a gold. And winners after 160 laps, chaos and drama. Chung King-lok and Jung Chun-wing of Hong Kong, China. The Secretary General of the Asian Cycling Federation along to give out the medals.
Time for the silver medals to be given to Korea. And these will be bittersweet. I knew that the gold medal was in reach. Not the first time that a bit of bad luck has beset the Korean men's endurance athletes this week. The crash, remember, in the team pursuit when they've been going so well. Today, the mechanical. That may or may not have cost them gold. Hong Kong were looking good as it was, but Korea had been bossing things until then. Chung King-lok and Young Chun-wing are the Asian Games champions and gold medal winners, though. One of two gold medals won by Hong Kong, China today. Sarah Lee will be along to pick up hers in just a few moments' time. Now time for the flag raising and the anthem. A victory then for Hong Kong, China in the men's Madison. And a very happy family photo. The three teams who really bossed it. And that's a nice shot. Hong Kong, Korea and Japan is your podium in the men's Madison.
พบกับมหกรรมงานแฟร์ครั้งยิ่งใหญ่ทั้งช็อปชิมชิลในงานเดียวกับงานร้านเด็ดแฟร์ร้านไหนที่ว่าเด็ดสินค้าไหนที่ว่าโดนสายชิมต้องมาสายช็อปห้ามพลาดพร้อมพบกับร้านดาราอีกครับข้าง 27-30 กันยายนนี้ช็อปสนุกตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มที่ Impact Exhibition Hall 7 และ 8 เมืองทองธานีจัดโดยเรามีมหกรรมกีฬานะครับระดับเอเชียเลยก็คือเอเชียนเกมครั้งที่ 18 นะครับที่จัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับอย่าลืมส่งกำลังใจครับไทยเชียร์ไทยครับเชียร์ทัพนักกีฬาไทยของเรานะครับในทุกๆประเภทเลยและที่สำคัญนะครับคุณสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ครับกฎหมายเลข 23 ช่อง Workpoint นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับทุกๆช่องทางออนไลน์ของ Workpoint นะครับก็จะถ่ายทอดสดเช่นกันนะครับติดตามเอเชียนเกม 2018 เริ่ม 14 สิงหาคมนี้ไม่ทองคำสัปดาห์นี้พบกับโชว์สุดพิเศษจากเพชรสหรัฐบนเลิกได้บ่บนจบได้บ่และกบสุพจน์บ่ได้หลายใจแต่เจ้าฮักได้หลายคนเสาร์อาทิตย์ 6:20 ทางช่อง Workpoint กฎหมายเลข 23 ลุคเนี้ยชอบ อยากให้ครูสลาแต่งแบบนี้บ้าง เห็นเพื่อนๆเขาไปเล่นกันเราไม่อยากไปเล่นแบบเพื่อนเขาหรอ ไม่อยากช่วยแม่ทำงานดีกว่าเพราะว่าเราเห็นแบบเหงื่อแม่เห็นแม่กลับมาแล้วนอนเหนื่อยแบบไม่คุยแม่แล้วก็รู้สึกเลยว่าท่านเหนื่อยมากกว่าเราอยากให้แม่สบายแล้วก็อยากให้พี่ชายแบบหายสนิทเลยค่ะพี่จะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนว่าแสบตาแล้วก็แม่จะได้ไม่ต้องทรมานเพราะว่าแม่ท่านก็แก่ Diane Sutasawit. Beating Azizul Hasni Awang and Yudai Nita. A superb performance and one of the moments of the games on the track. All these riders will know each other. Look at the Thai coach, he knew there was a chance. He could not believe it. How about that from a reaction? Thailand have done it. And the men's Kieran, belonging to Jai Ang Sutasawit. Unbelievable. Ang Sutasawit making history. Look at what it meant to him and his country. Well, he changed the green and the gold of Australia for the white, blue, red and yellow of their cycling kit for Thailand about 18 months ago here at the Asian Games. The Thai wins a gold medal for the land of his parents. And it was quite a marvellous victory. Just look at the company he's in up there.
Representative of the Thai Federation is on to give out the medals as well. Hasni Awang, former world champion in Keirin, has to put up with a bronze medal this time at the Asian Games. He was a sprint winner yesterday, but ended up disappointed today. It's a Japanese silver medal to Yudai Kita. But what about this man? Nicknamed TJ, he is an Australian former national team sprint champion, a former junior world team sprint champion with Australia, but now representing the land of his parents. He is an Asian Games gold medalist for Thailand. It's been quite a bumpy season as well for Angsutasawit. Fractured collarbone as recently as April. Back and makes the Asian Games with bronze in the meantime going to Azizul Hasni Awang. Yutai Nida. Takes a silver medal. Japan, the nation that invented Keirin. Up there on the podium as you'd expect at the Asian Games. But what about the gold medalist? The celebration from the Thai coach. The incredulity as to what had just happened when it did. Jai Angsutasawit is the winner of gold for Thailand. And it means a huge amount to the nation. Continual shakes of the head there. Wonderful. And so, for the men's Keirin, a huge shock, a great surprise, a beautiful moment. It's the Thai national anthem for Jai Angsutasawit. One of the moments of the Games in track cycling. Thailand winning the Keirin. And what a quality podium that is. Angsutasawit on the top of it. Itai in second place.
and Awang, the former world champion in bronze. Gold for Thailand, though, at the end of the men's Kieran, here at the 18th Asian Games. Ladies and gentlemen, the medal award ceremony for the next category, which is women's sprint for winners, will proceed in a moment. Para hadirin yang terhormat, upacara pembaluan medali untuk kategori berikutnya yaitu sprint berkategori putri Nasra Kita Kuota.
So it's time for our final medal ceremony of the track at these Asian Games. Two Korean athletes are involved. The victor, Sarah Lee of Hong Kong, China. The women's sprint competition, well contested, but there was a clear winner. We probably should say the rest of the places were well contested because Sarah Lee was head and shoulders above the rest. She defended her title well and made it 2 golds out of 2 possible golds for her at these Asian Games. There is Cho Sun-young on the right-hand side as the presentation party makes its way to the track centre. Lee Hye-jin was the beaten finalist. Sarah Lee Wai-tze the winner. Another medal for Korea Republic. They've had a brilliant time of it at these Asian Games in cycling, not just on the track, but also on the road. And it's their women who really have brought home the lion's share of the medals. Second place going to Lee Hye-jin, beaten soundly in the final, but extremely impressive up to that moment. Seemingly happy with her performances. And when you consider the pedigree, palmarès, quality and pace of Sarah Lee Wai-tze, you can see why. Cut above the rest for Hong Kong, China. She will take the gold medal. So the bronze medal goes to Cho Sun-young. And she rode very well indeed today. Cho receives her prizes. And will have a name in the Asian Games history books as a bronze medal winner. For Lee Hye-jin, in an all-Lee final, it was a silver medal against the defending champion from 4 years ago, who put her away well on 2 occasions. But what about the victor? Yet again, an Asian Games gold medal winner. Sarah Lee
with what is now number 5 at the Asian Games. And she'll hear the anthem in honor of her achievement. Well, that concludes the action at the track here at the Jakarta International Velodrome over 5 days. 14 events, 14 sets of medals, plenty of success distributed well over the continent. Career headline grabbers, 3 gold medals too for Hong Kong, China. The Chinese and Japanese strong as well, with the odd success for Malaysia too. It's Sarah Lee Wai-Zhe who takes the final gold medal. Lee Hye-jin and Cho Sun-yong completing the podium in the women's sprint. And with success here in 2018, they're already looking forward to more in 4 years' time. So the final photos to be taken, yet more headlines for Sarah Lee. And here at the Velodrome, it's been quite a 5 days. Thanks for all of your company throughout of it. Time to take a final check on the last medal table. And it's been a brilliant day of enthralling action.
The day ending with Thai glory in the men's keirin. That was their first gold of the 5 days here in the velodrome. And 5 days which end with us thanking you for your company. And we'll see you again in 4 years' time. AIS Play รวมความบันเทิงคุณภาพ เปิดความสนุกทุกที่ทุกเวลา ส่งต่อความมั่นใจ สู้ไปด้วยกันนะครับ